Við erum stödd hérna í Vallanesi á Fljótsdalshéraði og við erum að horfa hérna yfir tilraun það sem að lífkol voru sett í jörð og að þetta er samstarfsverkefni Tandrabrettis og Landbúnaðarháskólans og Skógræktarinnar. Hér erum við að fara að búa til lífkol úr fyrsta grisinnarveiði úr lerki. Þessu potum við bara hendið inn í ofninn. Reynum að troða eins stétt og hægt er. Og það gerum við með því að sitja hérna inn í þennan ofn. Svona cirka rúmmetr af timbri og úr þessu kemur svona einn sekkur af kolum. Sem sagt ómulið. Bolirnir eru nánast svona í heilu lagi þegar þeir koma út. En svo er hægt að mylja þetta niður og þá koma svona 200 kíló í einn sekk. Út úr þessu koma 96% kolefni sem verður eftir í kolunum. Við blönduðum lífkolin saman við skít, mismunandi mikið magna skít. Við ætlum að reyna að skoða hvort að það skipti máli hversu mikið af lífkolum eru sett í jörðina til að fá einhver jákvæð áhrif. Við búumst ekki við snöggum breytingum á uppskerumagni eða breytingum á jarðvegi. Við trúum eða höldum að áhrifin verði frekar til langtíma. Viðarkol eru mjög gljúp eða svona eins og svampur, það er miklu fínni. Mér er sagt að eitt svona tommukubbur, hann sé á stærð við tvo fótboltavelli, er mér sagt, þegar búið er að fletja hann út. Setja allt yfirborðið á eitt flöt. Þetta er notað til þess að sía til dæmis landa sem við þekkjum flestir og hérna svo er þetta notað til þess að bæta jarðveg og mold og Þessi lífkol þau hafa engin næringarefni, þetta er eiginlega bara hreint kolefni. Það sem að lífkolin gera er að þau virka svona svolítið eins og svampur að þau draga til sín bæði vatn og næringarefni sem að eru svo aðgengileg plöntunum seinna. Pröfuðum líka að setja jarðkolin eingöngu hrein í jarðveg til að skoða hvort að það virki eins vel. Það var hérna gert á annarri jörð og þar notum við eingöngu tilbúin áburð. Þetta er á kerru sem hægt er að fara með hvers sem er. Mjög handtækt og gott. Hér er hitamælir sem að sýnir hitann í innra hólfinu en við viljum fá hann í 400 áður en að við lokum Það er bara einra hálfin og þá fer gasið niður og í eldinn. Þetta áttur á móti er sjálfur græja sem að mælir hitann. Hann hjálpar okkur þegar að halda hitann og réttunum þegar að hérna gasið er byrjað að brenna. Á að vera sjálfvirkt. Þá þarf ekki að standa yfir þessu síðustu tvo tíman. Og hérna upp úr þessu litla gati, þar kemur bara gufan sem er að koma úr timbrinu. Þessu gati lokum við þegar að orðið nógu heitt. Þá fer gasið niður í eldinn. Þá þurfum við ekki að setja meira eldi við þannig. Svo þegar gasið er búið, sem stúr timbreinu, þá bara sloknar eldurinn hægt og rólega og þá er allt klart. Kolin til búin og eldurinn deyr bara í róleitum. En það sem er kannski áhugaverðast fyrir íslenska landbúnað er að sjá hvaða áhrif þetta hefur á uppskerumagn og jarðvegsgæði því að erlendar rannsóknir hafa sýnt ótvíræða jákvæða áhrif á því að setja lífkol í. Og það sem við erum kannski að líka að skoða með því að setja lífkolin eingöngu beint í jörð, hvort þú muni þá þurfa minni áburða skammta á hverju ári þegar að borið er á tún. Og það yrði náttúrulega fjárhagslegur ávinningur fyrir bændur ef að það er þetta lækka kostnað við áburðarkaup og jafnvel á sama tíma bæta jarðvegsgæði og svo er líka kannski svona einn hlutur í viðbót sem hangir á spýtunni en það er binding kolefnis að það er líka verið að skoða það hvort að hægt sé að fá borgar fyrir kolefnisbindingu með því að setja lífkol í jörð. Og þá er þið ávinningurinn af því að setja þetta í jörð fyrir landbúnað bara eiginlega margþættur því að þá er það minni áburðanotkun.
betri jarðvegsgæði og menn fengju borgað fyrir að setja kolin í jörðina.